Whakatipua mai. Mai e te tawhito. Mai e te mana. E ne kōtiro. E āta. Whakahaere ana i te ao. Ka kī au pakipaki mai ka kī koutou, Wow! Hīkoi, hīkoi, ngā tiriti. Hīkina ngā waewae whakatutoihi. Ana te wikiri wana te kake ano nei he. Waiata hou, no reira e te iwi me. Peke, peke, kia harikoa mai rā, peke, peke, kia ahuareka. Peke, peke, e te iwi e. Titi hawa mai, hau mai ngā pātai. Nō reira, ko tēnei pātai i ahu mai i a Ryan Thompson. Ka pakeke ana kōrua, Kei te hiahia kōrua ki te mahi aha? Koutou, i te mō ki koutou, i te ia i te mahi ki bake. Ki to bake tētahi wāhi, tētahi wāhi ka hanga koe ngā keke, ngā desserts, hei te tū au he hihau ki te tunu i ētahi keke, ana ki te tū au, hei te hihau he tū, he wahine whakawhānau pēpi. Ki te tino hiahia tunu i ngā keke, ngā pūrini, ngā kai. Ngā mihi rawa atu i te whānau mō ērā kōrero mīharo rawa atu, engari nānei, ko tēnei tū. Param! Meow! Nau mai, haramai ki te whare tio, ki Tāhuna! Haramai! Um, i mua i tō mātou kuhunga ki roto i te whare, me mau mātou i ēnei koti me ēnei momo hiripa. Kia tino mahana matou me me tenei potae tino piwari oh. Ka wareware nga karapu. Me nga karapu kia kaua e makariri o ringa atu me nga mea katoa kei roto ra he tio whanau. Kai te piki! Kia ora, kia ora ko stop, ko stop. Ki ahau, to tetahi o te tino, to nga whakairo katoa engari he maha te whakanikoniko i runga i I a Poupou. Nō reira i te wiki konei tētahi kapu me te tio o roto, ana ia inu, he reka, engari tētahi inu o roto ēnei he kawa nō me whakamātauhia, nē? Kua rite? Āe. O roto i te 10 me tīmata koe ki tērā mea, he hato maka. Um, ka whakaroa i Iwa me te hāwhe, iwa me te hāwhe, he pai tēnei. Kare ko tō ai tēnei mea. Mm, reka. Iwa. Ana, ko te mea raru, i te inu mātou i ētahi inu makariri i roto i te wāhi makariri, nō reira te makariri a waho me a roto. Kore. Kore. E wha nga inu i inu maua, te tikanga kotahi te mea kare tino reka, kare i hoatu ratou te mea iaki ki au. Oi, pakaru! Kore te! I tō ahau! Tekau, tekau. Tekau. Ooh, he reka tēnei. Ooh! Tukua. Kia tere, kia tere. Tukua. Engari, i reka nga mea katoa ki ahau, kare au pai ki tetahi. I, i, i ratou ki nga mea katoa atu i tetahi. Tena, tena pītete. Paina āporo me te arini. Āporo tēnei. Whitu tērā. Whitu. Nō reira i te iwi ko wehe te whānau i te kā makariri i roto nei. Nō reira, I think me haere tātou. Engari, tuku mihi tēnei ki a Ice Bar, te whati ēnei inu mīharo ki a māua. Me te hari mai i a māua ki konei. Nō reira, cheers whānau. tētahi pīkete nā te wā ki te tākaro mātou i te Tawhewhawhe. Ana, ko te ingoa Pākehā ko te Toffee Pop Challenge. Ana, i te tuatahi ka tiki rā koe tētahi o ngā pīkete, ka rau atu i runga i tō rae, ana, me whakamahi koe i ngā uaua o tō kanohi kia heke ki roto i tō waha kia kai. Ko te rauna tuarua, ko te rauna tino uaua. Me puru i tēnei ki runga i tō mātepa. He ōrite, engari me waiata koe i te Ngā toki matawhaorua te waka o Ngāpuhi. Te ai te wāhanga tātiki. Rauna tuatahi! Wero tawhe pape. Toru, rua, tahi. He uaua tēnei! Aue, ko tata tae toku pīkiti engari toku whakaaro ka taka. Toku ihu! Oi, taka! Tino uaua tēnei te whānau, ka mutu, kare taea ko te whaka mahi. Kare taea ko te whaka mahi. Hana ka ka taka, nō reira he tino pīrangi. Ka rau te moa kia te kipi hikete, engari ko te rauna tuatahi i toa te hakurenge i rima nei, ko te rauna tuarua, kei te rite koe? Ua, ua. Kua oti tō kai tō pihikete? Homai tahi haora. Kotahi haora. Oh! Kua kimi! Tiro! Nē, kua oti e. Koinei te rauna tuarua, arā he tino uaua, nā te mea me waiata koe i te wā kei te mahi koe. Kia rite! Ngā toki matawhara te waka o Ngāpuhi, Tariki o runga kua nuku tawhiti rā i waiho i Whiria, Te whaia ka te riri te kawa rahiri e. Ngā toki matawhaura te waka o Ngāpuhi, Te Ariki o runga ko Ruku tawhiti rā i waiho i Whiria te pae ka o te riri te kawa o Rahiri e. Ko te toa o te rauna tuarua ko ia. Kare ia kōrero i tōna ingoa nā te Ko te taonga, ko ēnei, e kai. Tēnā koe. Kia ora! Ko te te wāhanga o. Whakataetae! Nō reira e te iwi, koira te hōtaka tuaiwa, nā te mea kua tata oti a te New Dream, engari nānei ko te wā huaki perehana! He miharo te uwhi, um, he aha tērā uwhi, Atareta? Rā whānau. Engari he aha te āhua o te uwhi, he rite ki te aha? Aho matua, tiro. Tuatahi, kaua, kaua e hoatu i tēnei ki tētahi tamariki iti. Pātai ki ō mātua. Āe, pātai ki ō mātua i te tuatahi. Taihoa, hua, āe, taihoa, kaua hua ki te hākera, kia, kia oti a Atareta. He aha ērā? Oh, he scrunchie!